Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Чукаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Кавказ ауушла немец фашистледен тазаланнганлы 80 джыл толгъанына аталып, Орджоникидзе посёлокда митинг болду. Республикабызда битов школланы окъуучуларыны арасында бара тургъан аскер-патриотлукъ айлыкъгъа сохтала тири къошуладыла. Украинада бола тургъан спецоперациягъа къошулургъа деп энтда талай джаш автобуслагъа минип кетдиле. Республикада ана тиллени ыйыгъы барады. Черкес шахарда ачыкъ дерслени музейни къуллукъчулары ётдюрдюле. Тюнене Россияны президенти Путин джыл сайын да болуучу джыйылыуун этип, кесини сёзюн парламентге къырал оноуда тургъанлагъа айтды. Анда бюгюнлюкде бизни къыралыбызда, бютеу джер юсюнде къыраллада бола тургъан ишлени, артыкъ да бек Украинада къаугъаны бизни къыралыбызны, башха къыралланы да экономикасына уллу заран салгъаны бла бирге, миллетле арасы къазауатны отун джандырыргъа боллугъун билдиргенди. Бюгюнлюкде хар джерде да адамла Путинни айтханына тынгылап, ол ишлени джашауда бардырыргъа кереклисин чертдиле. Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашид бла Орджоникидзе посёлокну джамагъаты Уллу Ата джурт къазауатны заманында Кавказ аушланы немец фашистледен тазаланнганлы 80 джыл толгъанына атап митинг этдиле. Андан Джанкёзланы Мединаны репортажына къарагъыз. Кавказ аушланы немец фашистледен къоруулагъан аскерчилерибизге аталгъан мемориалгъа къарасанг, ангылайса, ол бизни аскерчилерибизни къатылыкъларын, ёткюрлюклерин, джигитликлерин кёргюзтген къурчдан, темирден этилген эсгертме болгъанын. Кесини сёзюнде Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашид 80 джыл мындан алгъа бизни аскерчилерибиз Минги тауну башына Совет Союзну байрагъын тагъып, Къызыл Аскерни толу хорламын белгилегендиле, деди. Борьба за перевалы в 1942 году шла до конца октября, когда снежные бураны и заносы сделали боевые действия в высокогорье невозможными. Но уже к тому времени немецко-фашистские захватчики были выбиты с Санчарского перевала. Тем самым освобождались первые километры территории нашего региона. Два месяца спустя, в январе 43-го года, она была полностью очищена от гитлеровских завоевателей. Кавказ аушланы къоруулагъан джигитле немец фашистлени Эдельвейс атлы тау аскерлерини аллына темир буруу болуп сюелгендиле. Аланы тау артына джибермей, алларын тыйгъандыла. Бизни миллетге эм биринчи бек багъалы кюндю. Аны багъасын ангылар ючюн биз билирге керекбиз. Бу кюнледе былайда миллетибизден да, советни аскерчилеринден да кёп адам къырылгъанды. Бу тауланы кесибизде къалырча, миллетибизде къалырча, къыралыбызда къалырча кёп къан тёгюлгенди. Быллай кюнлерибизни унутмазгъа керекбиз. Аушланы джакълай джан берген джигитлеге тау аушлада эсгертмеле салыннгандыла. Хар джыл сайын ары чыгъып, ёлген джигитлени сыйларын кёрюп, гокка хансла салып тюшедиле. Быйыл Кавказ аушланы къоруулагъан джигитлеге этилген эсгертмеге 55 джыл толады. Хар джыл сайын да джаш адамла эсгертмеге барып, джыйылыу этип, алайдан къазауатны джоллары бла ауушлагъа чыгъадыла. Анда переваллада ёлгенле джандетли болсунла. Биз бюгюн аланы унутмай ма былай джыйылгъаныбызгъа, джаш адамла да аны билирге керекли. Бизни къарт аталарыбыз, аталарыбыз къыралны душмандан, душманны хорлагъан аталарыбыз, аналарын унутмазгъа керекбиз. Бу кюнледе бютеу Къарачай-Черкесияны джери немец фашистледен тазаланнганын белгилей митингде талай адам сёлешди. Тау аушланы сакълай урушлада джан берген джигитлени эсгертмелерине гюлле салдыла. Джигитлени атлары унутулмай, кёп джылланы джаш тёлюню эсинде сакъланныкъды. Джанкёзланы Медина, Бостанланы Али, атлы «Эл джангылыкъла». Къарачай-Черкес Республикадан спецоперация бара тургъан джерге талай джаш кетдиле. Ала Россиягъа джангы къошулгъан республикалада къуллукъларын бардырлыкъдыла. Автобусланы къатында майданда аскер кийимледе къауум-къауум болуп джашла сюеледиле. Аланы кёбюсю урушла баргъан джерледе биринчи кере болмайдыла. Сынамлары уллуду. Бир-бирине хапар айта, солугъан кюнлерин эсге тюшюредиле. Аланы ичинде Пират деген аскерчи биринчи кере февральда спецоперация болгъан джерде болгъанды. Ары юч-тёрт кере баргъанланы да саны аз тюлдю. Ким болгъанымы айтмайым. Мен уже ючюнчю кере бара турама ары. Мадары болгъан, огъай демегиз. Нек дейим, къайдам, Ала бери келгинчинге биз ары барсакъ иги болур, къарнашлар. Эгечлерибиз, аналарыбыз ол затны кёрмез ючюн. Биз кесибиз барайыкъ да тыяйыкъ аланы. Сау къалыгъыз, багъалы жамауат. Спецоперациягъа биринчи кере къошулгъанла да бардыла. Ала кеслери барыргъа излеп, тилеп къошулгъандыла. Сынамлары болгъанлагъа тынгылап, аладан юренедиле. Заман жетгенлей автобуслагъа олтуруп, жолгъа тебиредиле. Ала биледиле журтубузну, Уллу Эресей къыралны жаудан жакълар, сакълар ючюн не этерге кереклисин. Ол ишни бет жарыкълы толтургъанларына ишегибиз да жокъду. Жангёзлени Медина, Мхце Артур, Малхожев Олег, «Жангылыкъла», Зеленчук район. Хар жыл сайын да февральны 15-инде совет аскерлени Афганистандан чыкъгъан кюнлерин белгилей, анда урушлада жигитлик этип жан берген жашланы эсгертмелерине келип, кёкге хансла саладыла. Аллай митинг озгъан кюнледе да болду. Афганистандан совет аскерле чыкъгъанлы 34 жыл толду. Алай болса да, энтда унутулмагъанды афган жолланы къыйынлыкълары. Уруннган миллетни тыш жауладан сакълай, жашларыбыз душманла бла къаты урушлагъа киргенди. Бизни республикадан да ары 1000-ден аслам аскерчи барып, анда кеслерини интернационал борчларын толтуруп къайтханды. Митингде республиканы администрациясындан, правительствосундан да кёп адамла сёлешдиле. Анда ёлген жигитлеге да сый бердиле. Эсгертмелерине барып, гокка хансла салдыла. Бадахланы Рамазан 66-чы таксачы бригадада къуллукъ этгенди. Аны себепли Афганистанны тау жолларын да иги таныйды. Кече-кюн демей, жашла жауланы аллын тыйып, къазауат этгенди. Сегодня 15-е, это в историю вошло как День памяти. Бир жаны бла, бюгюн Афганистан ветеранла бла бирге бютеу къыралыбызны миллетлери да къууаннган да этедиле, бушуу да этедиле. Анда ёлген жигитлени эсгередиле. Биз да, афган ветеранла, ма быллай кюнледе эсгертмеге келип, тенглерибизни эсгеребиз. Мени айтырым, ол ачы къазауат тохтагъанына, андан бери жашланы чыкъгъанына биз да къууанабыз. Уруш тохтап, рахатлыкъ келсе, ким да къууанады анга. Болмасынла энди быллай ачы урушла. Аллах тынчлыкъда жашаргъа буюрсун барыбызны да. Энди ёсюп келген жаш тёлю урушну кёрмей, тынчлыкъда ёссюнле, дейдиле Афганистан къазауатны ветеранлары. Ала школлагъа барып, сабийлеге гитчеликден ата журтларын сюерге, патриотлукъ шартлагъа юйретирге керек. Къобан районну Халат-Народник орта школунда Афганистанда интернационал борчларын толтуруп келген жигитле къошулуп, сабийлеге жигитликни дерсин бардырдыла. Бери Россияны афган ветеранларыны союзуну Къарачай-Черкесия бёлюмюню правлениясыны тамадасы Мамчуланы Исса, Къобан районуну афган ветеранларыны союзуну тамадасы Тешелейланы Арсен, ала бла бирге афган къазауатны ветераны Бостанланы Назир да келген эди. Жыйылыуну аллында афган къазауатны ветеранларыны союзуну правлениясыны тамадасы Мамчуланы Исса окъуучуланы аллында кесини сёзюн бошай, школну директору Эдиланы Фатимагъа махтау грамота берди. Ызы бла бу ишге кесини уллу къыйынын салгъан, кёп кере афганчыланы быллай тюбешиулеринде сабийлеге ата журтларын сюерге, патриотлукъгъа юйретиуге да эс бёлгенине шагъат бола, Россияны афган ветеранларыны союзуну «За заслуги» деген медалы бла КЧР-да офицерлени союзуну махтау грамотасын Къазакъланы Риммагъа да берди. Сабийле бу дерсге кеслерин иги хазырлагъанларын да билдире, Мамчуланы Иссаны «Багряный рассвет» деген китабындан талай назмусун окъудула. Кружился ворог, как назло, и кто пришёл живым из ада, тому, считайте, повезло. За глупой власть не стоит славить, она в агонии жила, пути искала, чтоб поправить свои имперские дела. Кто не вернулся с поля боя, остался в памяти моей, а матери от горя воют и ждут, как прежде, сыновей. Андан сора да уллу классладан башлап гитче класслагъа дери башха Афганистанда кеслерини интернационал борчларын толтуруп къайтхан жашланы да назмуларын гитче класслагъа баргъан сабийчикле окъудула. Аны ызы бла да алтынчы классдан башлап 8-чи класслагъа дери бир талай сохта афган джигитлени джашау джолларын, ишлерин, аскер къуллукъларыны юсюнден да илму-тинтиу ишлени этгендиле. Бек уллу магъанасы барды ма быллай ишни, сабийле, нек десенг, ала кёрюрча, ангыларча, билирча, билселе, кёрселе сабийле, биз алагъа айтыргъа керекбиз. Ол заманда сабийлени ангыларында ол къалгъан этерик. Аталарыбыз, къарт аталарыбыз бизни юретген этелле, биз да сабийлеге аны юретирге керекбиз. И ма бюгюн быллай кюн болгъанча, тамбла къалып бирсикюнде башха кюнле боллукъла. Келе тургъан 23-чю февраль бла алгъышлайма багъалы миллетими, багъалы джашагъан Къарачай-Черкес Республикада миллетими. И Аллах буюрса, ол къазауатда болгъан джашларыбыз да Къарачай-Черкесден къаллай бири бар эсе, сау-эсен ызына джыйылыргъа Аллах насып берсин. Бюгюн бизни быллай джыйылыуубуз бизни элибизден, тёгерегибизде, джуртубуздан Афганистаннга барып, кърал джумушларын берип келген джашларыбызгъа атап, бюгюн аллай джыйылыу этгенбиз. Келир бу заманнга да Аллах аллай джашларыбызны ичибизде къошхан болмаса, къоратмай ичибизде джашаргъа Аллах буюрсун. Окъуучуланы быллай ишлерине уллу багъа бере Мамчуланы Исса бла устазла аланы махтау грамотала бла саугъаладыла. Суратлагъа да тюшдюле. Илму-тинтиу ишледе биринчи оруннга чыкъгъан 8-чи классны сохтасы Болатчыланы Шерифатха да биз сёз бердик. Бизни школубузда былай исследовательский ишле этебиз. Бизге келип болушуп туралла, сау болсунла. Мен Мамчуланы Иссаны хапарын айтханма. Ол бизге джашауубузда бек керек боллукъду. Патриотлукъгъа юретеди бизни. Биз былай ишни энтда кёп этерикбиз. Быллай встречала биз хар джыл сайын да этебиз. Ала бизге къалай служить этгенлерини юслеринден, къалай къыйынлыкълагъа тюбегенлерини юслеринден хапарла айтдыла. Ол хапарлагъа тынгылап, биз ол заманла къалай къыйын заманла болгъанын ангыладыкъ. Алай а биз кесибиз да мероприятие этгенбиз. Школда бизде устазларыбыз да Афганистанны юсюнден кёп тюрлю хапарла айта эдиле. Бюгюн мероприятияда Афганистанны юсюнден кёп тюрлю назмула окъудула, исследовательский ишле айтдыла. Къобан районну афганчы ветеранларыны тамадасы Тешевлиланы Арсен да школну директоруна Эдиланы Фатимагъа халкъыбызны белгили уланы Магометланы Солтанны китабын сабийлеге окъургъа, суратларына да къараргъа, патриотлукъгъа юретирге деп саугъа этип берди. Тюбешиуню аягъында Къазакъланы Римма сабийлени гитчеликден ата джуртларын сюерге юретиуню уллу магъанасы болгъанын айтды. Бу сагъатда ёсюп келген джаш тёлюбюз къазауат узакъ даладан, Афганистанда болгъан ишле да узакъдадыла. Аны бла унутулуп барады. Сау къралыбыз къыйынлыкъ болса бирге къопхан этед. Ол къралны ичинде бизни миллетчигибиз аз болгъанлыкъгъа, джигитлерибиз кёп чыгъады ичинден. Сора ма аллай джигитлерибизни юлгюсюнде ёсдюрюрге керекбиз сабийлени. Кинода къарагъанча, китапда окъугъанча болмайды, керти келип, анда болгъанла хапар айтсала, ол кёп зат беред сабийлеге. Аланы, ну, патриотическое воспитание деп анга айтабыз. Исса Мамчуев кеси да бир да ишинде джаннган адамды, ишин сюйген адамды. Ол миллетге, сабийге, ёсген тёлюге хапар айтыргъа излейди. Кеси да кёп джерледе ишлейди ала бла. Биз да ол бундан аллында ийген классларым бла да бирге бара эдик. Детдомгъа баргъанбыз, концертле да салып, затла да элтип, анда сабийлеге тюбешгенбиз. Джёгетейде возложениягъа баргъанбыз, гоккала салып ёлген, ну, памятниклерине, афганецлени. Бунда Черкесскийде памятникге да барып возложение этебиз. Быллай тюбешиуюбюз бу биринчи кере тюлдю, школда да тюбешиуле этебиз. Бундан ары да Аллах айтса, Аллах айтса, джанлары сау болсун барыны да, Аллах барына да саулукъ берсин. Айтханымча, къарачай миллет гитче миллет болгъанлыкъгъа, джигитлерибиз кёпдю. Ма бусагъатда барыгъыз да билесиз Украинада бола тургъан чотну. Анда да бизниден джашларыбыз медалле алалла, орденле алалла, орден «За мужество», медали алып, юйдегилерин къууандыралла. Барын да къууанч бла сакълайбыз юйлерине. Аллах айтса, къууанч бла келелле ала да. Къазауатны отун сынагъан, афган урушладан ётген джашла бюгюнлюкде кимге да рахатлыкъны излейле. Артыкъ да бек ёсюп келген тёлюню джашау джолу къууанчдан толсун дейле. Топчан Рахмат, Ашимбеков Мухаммед, «Джангылыкъла». «Цифраны дерси» деген федерал проект Россия Федерацияны талай регионунда бардырылгъан эди. Къарачай-Черкес Республика да аланы ичине киргенди. Къобан районну Ильичёвка элини орта школунда технология билимни дерсине бизни корреспондент Джанкёзланы Медина да къошулгъанды. Ильичёвка элини орта школунда цифрадан дерсле бурундача болмай, заманны излемине кёре, джангы технологиялагъа кёре барадыла. Видеолокацияла этилиб, заманны тас этмегенлей, ишинги сюзерге мадар табаса. Уллу классланы сабийлери бла эте турабыз бу урокну. Аны себеби бла биз видеоконференция этгенбиз академияны устазлары бла. Бу урок цифры уже 2018-чи джылдан бери барады. И бизни къууаннганыбыз, бу урокда Карачаево-Черкесияны сабийлери кёб урокла уже проходить этгендиле. Бу урокда биз юретебиз сабийлеге биринчи технология бла, технологияланы кёргюзтебиз. Мындан чыкъсала, сабийле уже институтлагъа, колледжлеге, академиялагъа барадыла. Но ары барсала, сабийле былай билимчиклери болгъанларын кёргюзтюр ючюн биз кюрешебиз, дыгалас этебиз. Дерслени заманда программагъа уллу эс бёлюнеди. Бизнесни бардыргъан заманда программаны биринчи ийиб, кёрюб, къараб, ол тюз болса, джашауда хайырландырадыла. Ол затны адамла джаратамыдыла? Программаны ийген сагъатда керек зат бармыды? Игиси, кёбюрек адам кеслерини оюмларын айтадыла. Ахырында сохтала тренажёрлада дерсни къалай ангылагъанларын кёрюрге боллукъдула. Цифра технология дерсле районубузда эмда бизни школда 2018-чи джылдан бери барылады. Джангы ёмюр бу технология бла байланыб турады. Анга кёре биз сабийлени хазырлайбыз. Бизни джашауубуз джаш тёлю бла байланышды. Аны ючюн биз сабийлени бу цифра технологияла бла юретебиз, джашаугъа хазырлайбыз. Быллай дерсле мийик технология бла джашауларын байламлы этерге излегенлеге болушхан бла къалмайын, тюз хайырландырыргъа да уллу болушлукъду. Джанкёзланы Медина, Мхсе Артур, Урумов Ислам, «Джангылыкъла», Къобан район. Республикада ана тиллени ыйыгъы барады. Черкес шахарда Байчорованы Мариям атлы Къарачай-Черкес кърал маданият, тарих эмда табигъат музей-заповедникде миллет тиллеге аталыб къарачай-черкес, абаза тиллени ачыкъ дерслерин музейни къуллукъчулары ётдюрдюле. Ана тилге аталгъан мероприятиягъа кёб сабий келген эдиле. Хар миллетни сохталары бирер бёлюмде музейни ишчилери бла мында экспонатланы юсюнден айтылгъан хапарларына тынгыладыла. Бу ыйыкъ ана тиллени ыйыгъыды. Муну да биз анга приурочить этиб, анга келишдириб келгенбиз. Аны кибик школубузда да бек кёб мероприятие этерикбиз. Сабийле тиллерин сюерча, адетибизни, намысыбызны ангыларча деб, биз ма быллай джумушла этебиз. Аталары, аналары бизге уллу болушлукъ бередиле. Алагъа да биз бюгюн сау бол дейбиз. Къарачай миллетим аллына атларын излейме. Ол себебден бурун джашауубузну, историябызны билмесек, бюгюнюбюзден хайыр болмаз деб кюрешебиз. Музейни археология бёлюмюню тамадасы Ижаланы Магомет сабийлеге миллетни тилини, тарихини, джашау-турмуш болумуну юсюнден хапар айтыб, экспонатланы да кёргюзтдю. Ма бусагъатда республикада ана тиллени ыйыкълары барады. Бери бизге, музейге, сабийлени келтирген этелле школладан. Алагъа къарачай тилде, ана тиллеринде экскурсияла бардыралла, ушакъ этелле, кёргюзелле музейде не бар, не джокъ. Вот, буруннгу замандан къалгъан затла, кёб зат барды. Бюгюн аллай, бу джолгъа дери аллай немеле болмагъан эди, ана тилде сёлешген. Бусагъатда бек тюрлю заман, миллет бары да шахарлагъа къуюлуб келеди, сабийле ана тиллерин унутуб баралла. Элде тургъанла бир кесек эсгерелле, ана тиллеринде сёлеше билелле, а шахарлагъа келгенле, сёз ючюн, бюгюн сабийле соргъан этелле: кёрек не затды, чалкъы не затды деб соргъанла, эсенек не затды. А буруннгу къарачайлада 20 джылны мындан алгъа аллай соргъан зор болмагъанды. Анга келиб турабыз. Нек десенг, миллет ол ёмюрлю бла кюрешиб тургъан малчылыкъ, къайдам, таулада, тау этекледе, немеледе, Къобан башында да, ол джерледе уюб тургъан айранчы алай тургъан, хар заты да белгили, малчылыкъ, сабанчылыкъ, немечилик. Бюгюн джашаулары шахаргъа келсе, шахарда бир тюрлю джашау. Бюгюн электроника да кёб, телефон да кёб, хар зат да джангы, дунияда бола тургъан затланы кёресиз, джангы затла да чыгъыб келелле, алагъа да ат атаргъа керек. Ол себебден миллет ол алгъын кюрешген затлары бла кюрешмейди да, шахарлагъа кетиб, къайдам, заводлада, немеледе, уллу шахарлагъа кетиб, андан да ары тышына да кетиб, алай болуб барады. Сора гитче миллетлени тиллерине ол къоркъуу барды, тас болургъа, неме болургъа. Ол себебден Ма быллай джумушланы да этгенлери, ол да игиди бир джаны бла. Ну, кечирек башланнганды ол, не болду, ну, башланнганды, ол да игиди. Огъурлу башлансын, мындан ары энтда юрене барырыкъбыз, кесибиз да бир-бир сёзлени унута да, неме эте да барабыз. Ма сабийле бла бирге бардырырыкъбыз, иншаллах, Аллах айтса, ана тилде да экскурсияланы да бардырырыкъбыз, ушакъ да этерикбиз, иншаллах. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Дина да тил миллетни эм уллу байлыгъы болгъанын чертип сёлешди, ёсюп келген тёлюлеге тилни билдириу амалсыз керек болгъанын да айтды. Халкъны эм уллу байлыгъы аны тилиди десек, уллу джангыллыкъ тюлбюз. Дунияда кёп тюрлю миллет джашагъанды. Тиллерин тас этгенлери себепли, бюгюн аланы атлары тарихде къалгъан болмаса, кеслери джокъ болгъандыла. Ол хыйсапха келмез ючюн ёсюп келген тёлюлеге тилибизни билдириу барыбызны да сыйлы борчубузду. Бюгюнлюкде, ай медет, элледе огъуна сабийле сабий садлада орусча сёлешелле. Къарачайча ариу тап сёлешгеннге тюбеген шахарлада къой эсенг, элледе да бек къыйын болгъанды. Биз бютеу кючюбюзню, къарыуубузну салып, ана тилибизни сакълар ючюн биригирге керекбиз. Кёп адамла алай айталла: бизни тилибиз неге керекди? Къарачай-Черкесиядан ары чыкъгъанлай, аны бла хайырланыр мадар джокъду деп. Аны айтханла уллу джангылалла. Бюгюнлюкде джер юсюнде тюрк тамырлы тилледе сёлешген миллетни саны 360 миллиондан атлайды. Ол уллу байлыкъды, ол кючдю, ол бирикмекликди. Тилибизни сакълар ючюн кюрешиу барыбызны да сыйлы борчубузду. Бюгюнлюкде ол затны ангылап, школлада да атала, анала да тилге бурулуп тебрегенле. Ол затха къууаныргъа да тыйыншлыды. Тилин тас этген миллет кесин тас этгени этеригине ишек да джокъду. Ол себепден тилибизни багъалатыргъа, сыйларгъа, билирге, ёсюп келген тёлюле анда сёлеширге юренирге керекдиле. Джаным, тиним, ана тилим деп бошуна айтыла болур, керти ариу сёздю. Анадан багъалы дунияда не зат болур? Биз а уа бюгюнлюкде кесибизни тилибизден ёнгелеп, сохтала бир-бирлери окъургъа излемейдиле. Анала да алагъа былай болургъа керекди деп айталмайла. Аллах айтса, ол кемликле къоратырла деп ышанабыз. Джанкёзлени Медина, Малхожев Олег, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къышхы сууукъланы аягъы тая башлагъаны белгили болгъанды. Бюгюн бютеу да республикада къар къатыш джангур кечеден бери аз-аз джауады. Кюндюз 2-5 градус джылы, кече да 3-4 градус сууукъ боллукъду. Тау районлада да джауады, кюндюз 4-5 градус эсе, кечесинде 5-6 градус сууукълукъ барды. Черкес шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе да къар къатыш джангур джауады. Эртден бла 2-4 градус джылы болса да, ингири 1-2 градусха дери тёбен тюшерикди. Ыйыкъны аягъына дери быллай хауа болум сакъланныкъды. Ол себепли таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырады.